Helo, dwi wedi cael syniad da. Dwi'n mynd i ddechrau vlog Cymraeg. So, be di vlog? Dwi'n siŵr bod chi'n gwybod. Rhyw fath o blog sydd ar fideo. Nes i edrych ar YouTube i weld faint o vlogiau Cymraeg sy'n bodoli. A dos o'n i'n lot, felly o'n i'n meddwl swn i'n dechrau un. Be dwi'n neud? So, y syniad ydy, dwi ddim wedi siarad yn y ffordd naturiol y fyswn i'n siarad efo ffrindiau fi o'r ysgol neu fy nhad i, a dwi ddim yn mynd i siarad Cymraeg cywir fel dwi'n dysgu yn fy ngwersi, a da chi yn debygol iawn o glywed lot o eiriau Saesneg yn cael eu taflu fewn yna, so sorry. O'n i'n meddwl swn i'n dechrau wrth sôn am pwy ydw i, am bach mwy, a os ydych chi isio gofyn i mi be wyt ti'n ddeud gwneud dim yn dal chdi ddim yn siarad rhy fast, just gofynnwch lawr yn y comments isod. So, dwi'n dod o Benllyn, so ydych chi'n gwybod y lle neis na yn y gogledd o'r Llewin, lle mae bron iawn pawb yn siarad Cymraeg, rhywbeth fel 95%, rhaid i fi edrych. Nes i dyfu fyny yn siarad Cymraeg a Saesneg, ond mae fy mam i yn Saesnes yn anffodus, sioc horror. So mae hi'n dod o Manceinion, a mae fy nhad i yn dod o'r un pentre a fi. So nes i dyfu fyny yn siarad Cymraeg a rhan fwyaf yn yr ysgol, efo nain a taid, efo ffrindiau fi, a Saesneg efo mam a'i rhieni hi, sef grandma and grandpa. Pan o'n i'n dwy hanner oed, nath un o'r cymdogion glywed i yn newid yn gyflym o Gymraeg i Saesneg, a gafon nhw sioc mawr, achos doedden nhw ddim yn meddwl bod plant bach yn gallu siarad dwy ieithoedd. Dipyn o gelwydd dwi'n meddwl i'r Saeson drio stopio pobl rhag dysgu Cymraeg i'r plant nhw, swn i'n dweud. Beth bynnag, a nes i fyw yng Ngogledd Cymru, dan o'n i'n 19 oed, es i ysgol Fotwnog, hen ysgol Hogiau Llun, ella yr ysgol mwyaf Cymreigaidd yng Nghymru, dwi ddim yn siŵr. Do'n i ddim yn berson mawr Eisteddfod, ond erbyn rŵan dwi wedi cael dipyn o flas newydd ar yr Eisteddfod, ond mi o'n i'n hoff iawn o farddoniaeth. Un rheswm ydi fod yn haid i yn fardd, a nath o hynna'n gyhoeddi rhai o'i lyfrau farddoniaeth, a ges i gariad at farddoniaeth ganddo fo. Felly dwi wedi sgwynnu lot o farddoniaeth. Rhan fwyaf yn Saesneg, mae'n rhaid i mi ddweud. Es i i'r brifysgol yn Manceinion ac astudio seicoleg, ac ar ôl hynna, o'n i eisiau dipyn o newid, felly symudais i Japan. A dyna lle o'n i am bron i flwyddyn hanner, fel athrawes Saesneg. O'n i wedyn eisiau dipyn bach o newid eto, a nes i ffeindio fy hun ym Mhrag. A dyna pryd nath rhywun ofyn i fi, ti'n Gymraeg? Neu di ddysgu Cymraeg i fi? Syniad! Dechreuais i ddysgu Cymraeg ar-lein drwy un o'r wefannau o'r enw iTalki, a nes i ddechrau channel YouTube dipyn bach yn hwyrach. A er lot o surprise i mi, nath mwy a mwy o bobl ddechrau gwylio y channel a deud pethau gwirion fel, oh wow, ti'n swnio fethau bod chdi'n trio siarad efo nadrodd, da chi'n gwybod. Ond dyna ni, ges i lot o ddiddordab, ac erbyn rwan dwi'n lwcus iawn bod gen i lot o fyfyrwyr ar-lein sydd eisiau dysgu Cymraeg. Maen nhw'n dod o gwmpas y byd, so dwi'n dysgu bobl o America, yr Ariannin, a lot o bobl o gwmpas Ewrop. Neb arall hyd yn hyn, ond mi nawn ni weld. Ar ôl i mi fyw yn Prag y tro cyntaf, ddes i nôl i Brydain am ddwy flynedd, ond doedd o ddim i fi. Roedd yn anodd iawn cael swydd dda, a wedyn y bobl ddechrau siarad am Brexit, a felly es i o'na eto. A dyma fi rwan yn ôl ym Mhrag, dinas hardd iawn, ond yn anffodus, dyn nhw ddim yn siarad Cymraeg yma. A ddim llawer iawn o Saesneg, a felly dwi ar y funud yn trio dysgu Czech. Dwi ddim yn mynd i godi cwilydd ar fy hun wrth dangos hynna i chi heddiw, ond efallai rhywbryd arall wna i siarad am hynna. Diolch am wrando ar yng nghylwyniad bach chi, ac ie, welwn i chi tro nesaf.